Te bɛ ŋu saket. So kɛn i̱ wä ni thok githɛ lɛk. Gäräŋ a teny gal walai lawdɛ. Cuk jiran bitakum Dɛŋka Bor. Dɛŋka Bor gat emshi school. We graduating every day. Lakin utum Nuer ta law ba kalam Riek Machar utum bika tabanin ma indakum ay haja. Asa ana masik Bol Char, uman jab de baba tani kede de. Banaro Bol Char. Ana masik Bol Char, uman jab kulu ma nas Olony, ma nas munu, ma nas Fol. Fol Nang ma bagdar idor. Nas mashin kede bat de bat. Baton kebir u jej rege kulu. Gal uman masik Bol Char. Bol Char, Bol Char. Ana masik de baba. Shawa. Woo! Tet. Kɛ jaŋ. Ha? Dɛŋ kɛ ma Shuluk bikɛ bɛ lim. Uman gat kalam ba kalam Bol Char. Olony. Ma Bol mɛ, ma Fol Nang. Ma Gäräŋ a teny. Uman lama fi mal wahid. U fi de baba jabu. U nas mashin wara de baba de. Baton ta nas kubar. Be kidib. Gal kalas SPLA-IO mafi. Ana gul Olony. Ma Fol Nang. Ma Gäräŋ a teny. Cia ma nyɔk in dial. He? Ana na sibu man. Galu bia bia. Talkum, talkum, kuj fi Akoba bia. Talkum, talkum fi Akoba. Talkum Akoba, Akoba masaku. Gulna bas ana ja bara fi live video. Diktor Kuny. Ana ja bara fi live video. Ana gul muwatin ta Nuer ai. Ana amal video fi gaba. Gilib de mafi, ana gul le Nuer ai. Ca na de ŋoŋ kɛ ka̱ny ni baŋ. Ko̱r ca de tɛɛr nyiŋ. Cäkɛ lɛ de ma bi ca kä lum fi jɛm yal. Kɛ yal bita Nuer bita Lɔw de icil uman fi Tɛrgɔl. Yal ta Nuer, nuswan ta Nuer, wa jazin ta Nuer. Cäkɛ lɛ ma bi ca kä lum mal fi yal. Cilu nas bara, cilu yal lɛ bara. Cilu yal bara ba nuswan. U kɛrɛ Dɛŋka de iji, kɛrɛ Olony iji, kɛrɛ Fol Nang iji, kɛrɛ uman iji kulum iji fi Akoba. Nuer, sama kalam da Diktor Kuny. Ma ɛn Kuny, gari cie mi nyal Nasir. More trusted person in Nuer kulu. I'm trusted by Nuer than Taban Deng Gai. I'm trusted by Nuer than Turkel. I'm trusted by Nuer than Riek Gai Kok. Hey, o Kuny gari cie mi nyal Nasir. Kalas calu yal da Nuer, calu yal da Nuer. Akoba fadal fadi. Kɛrɛ Olony jay nak, u Fol Nang jay nak, u cunu jay nak. The next thing we know, gabila ta Olony gadi kori nak. Zuwaj furtak, Shuluk darabu, de munu darab Shuluk, da Fadang. Tur, je nak jangu, ayo, je nak jangu. Ya kwana de munu gadi kori de Shuluk. U wenu zuwaj galu de galu Olony. Ma Fol Nang, ma Gäräŋ a teny bi lim pi dhut pi da Nuer. Ŋu ca yɔŋ, ya yɔŋ Salva Kiir. Shuluk kori, Shuluk kori batal. Shuluk Apadang, Apadang nik Shuluk. Apadang nik Shuluk. Zuwaj furtaku. Zuwaj bita kidib furtaku. Zuwaj bita kidib. De gal nas bi lim bi isum bita Nuer. Furtaku. Furtaku. Furtaku Shuluk talaw dinum, talaw dinum. U Dɛŋka gal le u dut de bar, ber a bä lɔ lɔk. Ai, ber a bä lɔ lɔk. Gal le Diktor Kuny ai, aŋɔ gɔɔni, aŋɔ gɔɔni. Nyom mi na dwari u gɔɔni. Nyom wä tɔŋ pay de ŋa. Nyom mi na rɛp wut de ki jäŋ. Cɛ mu ka bɛ kɛɛri nua, kɛ bɛ lac. Nyom mi ni ba cuk kulukul. Ba cuk kulukul. Nyom mi ni ba cuk kulukul. Shuluk kori. Shuluk kori. Shuluk kori. Shuluk kori. Olony ga min mal dak da lan le Shuluk bi darabu. Ana ma yene kalam ma Salva Kiir. Olony wasal fi Juba ina. Bugulu lekum ya mama Amira. Gabal shakal de ma bada. Olony wasal fi Juba ina gal de kalam ma Salva Kiir. Salva Kiir gal ana ma kalam ma. Na kalam shunu ma. Na kalam shunu Apadang ma yaktul nas. Ma ana gulta fi Junub Sudan lo nas shakal, nas shakal. Ana ma biji police. Ana ma biji police. Ana ma biji ba ya. Zol taban bi shakala, tal fi Juba. Olony taban bi shakala ma king bita Shuluk uman ja fi Juba. Olony taban bi shakala ma king bita Shuluk uman jera fi Juba. So, Shuluk al fadal bi Malakal de, lo uman taban bi mushakil ta Apadang, kar uman ji fi Juba kaman. Aja mi Salva Kiir oye. Ajiran man ban, dana fi social media, ana jib da gani. Ajiran man ban, jiran man Salva na ye burjuas, ka buger ku wey. Abuger, ka buger tiger. U Salva ɛn a bänyda na ye wuɔk sila ka bu gɛr ku wei, ka du gɛr ku wei, Olony a gɛr ku wei, Shuluk a gɛr ku wei. Cam yol, Shuluk a cam cor. Salva Kiir gal ya Olony a, ana gulta zol ma be yib shakal de tal fi Juba, wita jab fi Juba. U rɛth kuɔŋ, rɛth bitakum, king bitakum jab fi Juba, lan ma der shakal, la biga taban bi shakal. U zol wasal fi Juba, ita ma bakalam kalam shakal tani. So ita ma bakalam ma ya na Salva Kiir bi kalam shakal. Lo Shuluk taban na wa Apadang gade tala dinum. Lo Shuluk de ma der shakal, kar uman ji fi Juba kaman. U kalam inta. Kalam inta. Zuwaj der limu de gal darabu Nuer. Gal darabu yal ta Nuer bi tayarat bi kidib bita Dɛŋka. Ma fi. Ma fi. The next thing we know, Olony gal fi Juba. Huh? Next thing. Saba, nath gam saba, Diktor Okuny ka duk Lungara le, Akoba masaku. Akoba recapture ba IO tɛ kɔr. Gaŋ dɔr ki tɛ kɔr. White Army tɛ kɔr. Nuäär tɛ kɔr. Diktor Okuny tɛ kɔr. Lɔw Lɔk Jaŋ tɛ kɔr. SPLA-IO raja fi Akoba. Ma Lɔw Lɔk Jaŋ. Katal ay haja al gaid fi Akoba. Bagi al fadal. De Mabor Dhol jara fi beled ta Murle. Yala Murle mashi shafu kede gal, Laŋ. Laŋ Abuna. Gal Abuna ma fi, raj ne tɔw Nuäär ma fi, Arabi ma. Raj, ba lielu ŋɔth. De beled ta Murle. De bi gulu ne Abuna, Abuna rad, Abuna, Abuna juru. De shunu jab Nuäär ne kaman de. Ana zol bita SPLA. Ŋɔth. De munu tɔrɔ dita. Akoba masaku. Ma utu ma amale da jam da, gal Akoba hukuma bi shilu. Mama Amira de kede da Diktor Okuny de. I have a record fi social media ini de, ana ma gaid kalam sakit. I'm more dangerous than you think. Ashan gabal ma de kush fi mugabir hal Mama Amira ita dair shakal da Diktor Okuny ita bagdaru, wala ita dair sharaf dawat bitak. Fi nas gam kaman, fi wahid tani banadu Uju Gila. Uju Gila amal nafsu gila adab kaman fi Abaj. Zol tani laji gaid fi America. Gaid shitim lajin. U ja be shahada bita lajin. Ja be form bita lajin. Gaid shitim gabila kulu galu laji. Ana gul le Uju Gila ai. Ajat ita gaid amalu de, ita buktul yal ta Anyuak. U Nuer ma bugum fi Gambela. U Nuer ma bugum fi refugees camp. De Diktor Abiy yo jabu man. De Meles Zenawi yo jabu man. De Mengistu Haile Mariam yo jabu man fi refugees camp. U Nuer de na tiang de. Fi Nuer bita Abaj, Nuer ta Gajok bita Abaj, Nuer ta Lɔw bita Abaj. Ma fi Nuer al gaid fi tijah ta Ala Nil bidun bita Abaj fogo. Fi Lɔw bita Abaj. Yo fi Tergol de. Fi Gajok bita Abaj, yo fi Burabia de. Fi Gajak bita Abaj, yo fi Jakaw de. De nas bita Abaj. Kalam ita gaid gulu gal Nuer refugees, refugees de. Ita bi kore baden. Uju Gila, wen ya, mashi lama ma Denga Fadang. Lama ma Denga Fadang. Mama Amira ma gita da Diktor Okuny. Lama ma Denga Fadang. Galu man mashin. Ŋɔŋ lal yak. Mara tani manara Acholi ne de. Talga Acholi ne indu sunun de bita pil kebir de. Sunun bita jamil min sunun bita. Sunun ta Acholi agele. Sunun bita Mama Amira de sunun jamil de. Lakin bita Acholi amalu de korek wa amalu de shunu. U ma tek tek daru kasar. Ila uman ja fi live video. Anyuak weye, Anyuak weye, Anyuak ana gude. Anyuak de hali. Nyi kaŋ ma gilo de zol ma ku. Lo fi zol amal difa le Anyuak fi social media bi kalam shakala ta Nuer da ana. Da ana Diktor Okuny. Shakala bita 2021, 2022 da ana wagi ma Anyuak. Anyuak biga gawi. Lakin Anyuak amal mushkila ma Nuer alele ana ma bagib ma Anyuak tani, ana bagib ma dol al gaid firi le mushkila. Innocent. Lanu in this case, Anyuak is a criminal. Nuer de innocent. Wa ana wagif ma Nuer. Ila fi nas kubar min Anyuak gal lo Uju Gila ajat de gaid amal de, ajat Diktor Okuny gaid gulu da, asma kalam to Diktor Okuny. Anyuak de bamut. Arad ta Anyuak bishilu kulu. Ma ta amal kalam de. Now, Nuer be ŋɔni, Nuer be ŋɔni, Nuer be ŋɔni, Nuer tɔw, ciam ciur. U der shil ajat bitai, ciam ciur. Ata Uju Gila gaid kori. Uju Gila gaid kori, ɛn ca duŋ liɛl nyiman moc kɛ pɛk. Ca duŋ liɛl nyiman Uju Gila moc kɛ pɛk. Apadang gaid kori. Uju Gila gaid kori. Nas Shuluk gaid kori. Nas kulu lama yom da fi dud ta Nuer. Nas gaid kori kulu. Nas gaid kori kulu. Nas ma fi zol ma gaid kori. Olony gaid kori fi Juba lan gabila bitau katalo. Olony gal le zari ita ma South Sudan People Defense Force. Gal le Olony zari min shakala bita 2025. 2025, Olony gaid shakal ma nas. Shuluk gaid shakal ma Nuer. Hey, no, no, South Sudan People Defense Force. Hey, no, no, South Sudan People Defense. Ana gul le ya kwana. Denga de utum ma barabu. Denga de batal. La, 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 la. Ana South Sudan People Defense Force. Huh? Asa lo ita gal le Shuluk ita South Sudan People Defense Force. Lo Shuluk sama South Sudan People Defense Force. Shuluk bugul kusumak. Ita ala dinak. Ngal. Nas kan der lim be kidib, kidib. Denga yo karab Junub Sudan. U yugul de Nuer yo karab Junub Sudan. Denga yo shal arad bita Shuluk. U de gal de Nuer yo shal arad bita Shuluk. Be kidib, kidib bita Denga. Wa ana karab ajat de kulu. Ana birayi bas be social media, ana karab siyasa bita Denga kulu. Ana birayi bas. Siyasa Olony der lim uman, katalu Shuluk. Siyasa der shilu Akoba, katalu uman kulu. Siyasa al jabu Anyuak, Anyuak inta fi Gambela kaman. U Nuer lisa gaid na. Da ana birayi. De shukul bita Diktor Okuny. Wa lela le tamshi beled ta Nuer kulu.